Canım. Ulan Zonguldaklı olup bana abone olmayanlar. Büyük konuşacağım. Yemin ediyorum büyük konuşacağım. Bir daha kömür yüzü göremesin artık. Ne diyeyim ya. Çelikel'de okuyorsun ve abone değilsin. Oğlum bizzat ben Çelikel'liyim. Bizzat ben Çelikel'liyim. Zonguldak. Ses ver. Bu ne oğlum? Ben Zonguldaklıyım bizzat ya. Size o zaman ben bir hikaye anlatacağım. Ama bunu şöyle anlatacağım. Yavaşça kapıyı araladı. Karşısında Derin Atman'ı gördü. Orduya yeni katılmıştı. Zonguldaklılar bir toplantı yapıyordu. Zade yavaşça içeriye girdi. Müziği kısamıyorum, öyle bir seçeneğim yok. Vazgeçtim, yapmayacağım. Yeni oyuncağıyla oynayan bir çocuk gibiyim şu an. Çok eğlenceli. Çok eğleniyorum oğlum şu an. Oh yeah. Oh. Zonguldak koruma protokolü aktifleştirildi. Arkadaşlar. Hiç olmuyor oğlum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hiç ol... Aa Kong var. Kong var. Kong. Bak bu ne amına koyayım. Geğiriyor sadece. Ananızı avradınızı. Ne oluyor? Çok eğleniyorum. Oğlum çok eğleniyorum lan. Normalde bu kadar eğlenmem. Ha uzaylı var. Böyle uzaylı sesim olur, siktirin gidin. 8 bit zamana kulak sikme. Hay. Hazreti Karpuz teşekkür ediyorum kardeşim abone olduğun için. Bir tanesin. Yayın bundan sonra böyle devam edecek. Adam Allah'a sövmüş oğlum. Hurdacı şu bak dur. Hurdacı yapayım size bir tane. Dur bekle. Hurdacı geldi hurdacı. Bu değil. Hurdacı geldi hurdacı. Sağolum. Hurdacı geldi hurdacı alıyorum. 5 tane milyon. Patates. Şeyi hatırlayan var mı? Pandeminin ilk zamanlarında. Bak pandeminin ilk zamanlarında. Pide. Ekmekçi. Zaten evet ama umurumda değil. Pide alın lan. Bu neymiş? Bu ne? Oo. Kendi. Bu ne kadar saçma. Bu çok güzel oldu. Ya Sonerci'yi kim? Tanımıyorum. Kayboluyorum. Yavaş programın içinde kayboluyorum. Oğlum çok hoşuma gitti program falan ne? Bu ne? Oo. Güzelmiş bu da. Bakalım başka neler var. Eğleniyorum. Nerede oğlum? Bir tane vardı benim denemek istediğim. O yok mu? Ha bu var. Arkadaşlar bakın. Size şimdi şey efekti yapacağım. 4. sınıf Hollywood filmi. Uzay istasyonundan duyulan ses ve insanlar gidiyor bir sıkıntı var diye. Tamam mı? Hazır mısınız? İstasyon. Buraya sakın gelmeyin. Burada bir sıkıntı. Burada bir şey bizim belamızı yardım.
Ve bunun sonucunda insanlar diyor ki biz neden gitmiyoruz ki? Oğlum ben şizofrenleşiyorum gitgide, haberiniz olsun. Bağışına bakar mıyım? Bakarım tabii ki.